Peb yuav tau lawv cov qe hauv tab laj los noj na, ces ua cas ho tau lub qe siav ces nws muaj ib tug kab zoo no nyob no na, txawv tiag tiag li os. Tshem tus kab mus, cia pom nyob zoj lub qe. Nej cia peb tshem. Muab daim tawv qe no na, nws nyob hauv lub qe, hau tau lub qe kheej kheej os, hau tau siav tsooj tawg ces nws muaj tus kab no na. Nej peb tshem tus kab no na. Nws muaj ib qho sau sau li no, cov phooj ywg tsis tau luag noj cov qe no li lawm. Yog tias leej twg tsis ntshai no ces lam noj hov. Zoo nkaus li peb kuj noj noj tab vav no peb pom mas txaus ntshai kawg. Tus kab nyob no na. Tus kab es muaj kua tw thiab muaj taub hau txaij txaij zoo li no. Ua cas es yuav ua tau txaus ntshai luaj li os. Tsis tau luag li os cov phooj ywg, peb tsis tau luag noj qe li lawm. Yog leej twg xav pom na, tus kab luaj no dim os. Yog cas tsis tau luag li os, saib lub qe zoo zoo nkauj li no, tsoo tau es nws zoo li no cas hauv no muaj tus kab nyob tus kwj no nkaus na. Ces kuv dim no na. Tsis tau luag noj qe li lawm lauj, ntshai ntshai li. Qhov no mas yog muab tham ua xov xwm mas kuj yog xov xwm thiab na. Es peb los hais li no xwb os.